Witam serdecznie. Dzisiaj w rozmowie mamy bardzo ciekawego i szczególnego gościa. Jest nim Maciej Haselbach. Witaj, Maćku. Witam wszystkich, witam Ciebie, Rafale. Zaprosiłem Maćka ze względu na to, że już pomijając fakt, że wymienialiśmy się myślami jakiś czas temu, pisząc do siebie na tematy okołoduchowe, rozwoju duchowego, na tematy zahaczające również o podróże OB, zaprosiłem go ze względu na to, że jest to człowiek, który przekazuje bardzo długo już swoją wiedzę na różnego rodzaju spotkaniach, warsztatach, spotkaniach, na których też przedstawia swoją autorską metodę, jak gdyby tutaj zdobywanie jakiejś wiedzy duchowej w takim ogólnym aspekcie, ale też zaprosiłem mu przede wszystkim dlatego, ponieważ jest to osoba, która również, w której życiu również OB miało bardzo duże znaczenie. Wiele informacji uzyskał za pomocą podróży właśnie poza ciało fizyczne i tutaj myślę, że uda nam się też nawiązać do jego doświadczeń. Może w jakiś sposób tutaj to zestawimy z moimi doświadczeniami. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zapraszam do słuchania, do oglądania. Maćku, przechodząc od razu może do sedna, powiedz mi, jak to w twoim życiu się zaczęło, że w ogóle zacząłeś zastanawiać się nad tym, kim jesteś, dlaczego jesteś taki, jaki jesteś, co w tym życiu jest nie takie, co chciałbyś zmienić, dlaczego właśnie ta materia nie dawała ci takiej pełni satysfakcji i spełnienia, poszukiwałeś właśnie jakiegoś duchowego aspektu życia. Hmm. Więc to zaczęło się oczywiście od praktycznie mojego dzieciństwa i tak zwanej samwegi. Samwega jest to słowo, które pochodzi z języka palijskiego. To jest poczucie, że nasz świat jest jednak miałki, że ten świat jest iluzją, że ten świat oprócz tego, że możemy się zachwycać, to również daje nam cierpienie. I mając kilka lat, już to odczuwałem, tą samwegę. To w potocznym języku nazywa się bólem istnienia. Niektórzy ludzie, którzy są deterministycznie jednak w jakiś sposób już ukształtowani, zaczynają odczuwać, że coś jest nie tak z tym światem. Więc zacząłem się tym bardzo, bardzo interesować. A że mój ojciec, który był też również wynikliwy po części na świat, oprócz tego, że dał mi również dużo nauki poprzez cierpienie, to dał mi też dużo innej nauki, również miłość. Więc od razu widziałem ten ogromny dualizm i miłość, i cierpienie. Zacząłem czytać po prostu mnóstwo różnych rzeczy już od dziecka. Zamiast czytać przygody Tolka Banana, to ja czytałem Ojca Pio i Życie po życiu i tak dalej, zastanawiając się, ile waży dusza. No i praktycznie zawsze w naszym życiu, jeżeli nasza świadomość przejdzie przez pewien cykl i już się zmęczy ciągłym powtarzaniem życia w tak zwanej samsarze, to znowu z palijskiego, czyli potocznie nazywamy to matrixem, czy po prostu doświadczaniem życia i fizycznego, i energetycznego, ale to już mówimy tylko powiedzmy o tym życiu fizycznym tu na Ziemi, to zaczynamy odczuwać, że jednak coś jest nie tak. Jakiś taki wewnętrzny głos, wewnętrzny ucisk i wtedy zaczynamy odkrywać się. To jest bardzo jakby logiczne, jak już poznamy strukturę, tak naprawdę czym jesteśmy. I dlaczego ten głos wewnętrzny się do nas odzywa. Gdzie nas jakby przebudza. Przebudza nas dlatego, że nie jesteśmy w domu, a przebudza nas, żeby powrócić już do domu. Czyli do tak zwanej nibbany. To również z palijskiego. Szukałem przez całe życie właśnie tych odpowiedzi. Zgłębiałem mnóstwo wszelkiego rodzaju filozofii, mnóstwo różnego rodzaju doktryn,
w tym momencie mam prawie 50 lat, zaczynam 50 rok życia i przechodziłem przez takie typowe jakby filozofie dostępne dla każdego, które oczywiście okazały się miałkie i można było szukać tego rdzenia, skąd to się wzięło, bo zawsze szukam tego rdzenia, gdzie był ten początek. Przechodząc przez to wszystko, religię, doktryny, filozofię, jedno mnie zarezonowało i jedno odpowiedziało na moje pytania. Również Monroe, Moen i tak dalej, co jest bardzo, bardzo podobne, a dlatego podobne, bo to wszystko jest ten sam rdzeń, do buddyzmu Theravada, który jest jakby rdzeniem wszystkiego, co możemy się dowiedzieć na temat i umysłu, i miejsc, które odwiedzamy, i dlaczego to wszystko się dzieje, dlaczego mamy taką strukturę, z czego jesteśmy zbudowani i tak dalej. To mi dało odpowiedzi. To jest oczywiście długa nauka, ale są takie pewne proste, powiedzmy proste rzeczy i dało mi odpowiedź, co mnie tam wzywa, dlaczego i gdzie, jaki jest cel jakby zakończenia tej wędrówki po samsarze, czyli po 31 poziomach doświadczenia jakby naszego, życia w tej iluzji. Bo ta iluzja nie jest tylko na Ziemi, ale również w wyższych przestrzeniach, powiedzmy tych, będę mówił bardzo w prosty sposób, żeby nie narzucać tych różnych nazw, tylko takich, w jakiej jesteśmy kulturze, tak będzie nam łatwiej zrozumieć. Jak powiem Aszury czy Dewy, to będzie trochę dziwne, ale jak powiem istoty o wyższej wibracji, czy istoty anielskie, czy jakkolwiek to sobie nazwiemy, po prostu wyżej wibrujące od nas, to już gdziekolwiek coś sobie pomyślimy, prawda, już bardziej. Czyli one i te struktury są coraz wyższe, aż do struktur, gdzie nie musimy mieć ciało, gdzie jesteśmy czysto energetycznymi istotami. I to wszędzie jest iluzja. Czy jesteśmy aniołem, czy jesteśmy Bogiem, czy jesteśmy super istotą energetyczną, która nie potrzebuje oczu, uszu, doświadczać smaków, bo ona się po prostu rozpływa. I tu też słowo poznawalne, czyli bezwarunkowa miłość, co w buddyzmie nazywa się dżanami i stanami tej jakby euforii energetycznej. To jest wszystko jedna wielka iluzja. Dlatego mówi się, że pierwszym wykładem Buddy, na pierwszy wykład Buddy przyszło 5 mnichów, ale setki bogów, bo też byli w szoku, słysząc, komunikując się oczywiście poprzez, powiedzmy, raczej teraz możemy to nazwać, że poprzez obę czy podróże mentalne Buddy, komunikowali się z nim, rozumiejąc, że oni również ulegli iluzji, ale tak długo byli w tej przestrzeni, że myśleli, że są jedynymi superbogami, którzy są już tak długo, że już zapomnieli siebie. A tak naprawdę to jest wszystko jedna przestrzeń, a naszym domem jest tak zwana przestrzeń poza dualizmem, bo wszędzie mamy dualizm. I na świecie ziemskim, i w boskim, i w anielskim, wszędzie jest dualizm, tylko inaczej odczuwalny. Wszędzie jest iluzja. I dlatego o tym zapominamy, bo po prostu chcemy tu być. No i to bym musiał rozwijać bardziej. W każdym razie przychodzi ten moment, a przychodzi tylko, kiedy lądujemy z powrotem na Ziemi, a to jest bardzo rzadka częstotliwość, że mamy możliwość bycia tu na Ziemi, dlatego że tu na Ziemi mamy odnośniki do życia w piekle i w niebie. I jedni ludzie przeżywają euforię jak wspaniale, a inni ludzie przeżywają piekło na Ziemi. Widzimy to, będąc obserwatorami, gdy jesteśmy w stanie neutralnym. Jesteśmy zaobserwować ludzi, którzy mocno, powiedzmy, piją alkohol i obniżają swoje wibracje aż do całkowitego jakby zniekształcenia siebie, albo widzimy istoty, które są cudowne, pomagają wszystkim bezinteresownie, altruiści i widzimy to. I tylko tu na Ziemi jesteśmy w stanie to zauważyć. I również jesteśmy tu na Ziemi zauważyć to, o czym mówiłeś,
Dlaczego kieruje nas to do przebudzenia tej świadomości? Bo jak już nazbieraliśmy tyle danych na temat całej wędrówki, bo nie jesteśmy tylko na Ziemi, ale jesteśmy w innych przestrzeniach, a najczęściej jesteśmy w tych najniższych przestrzeniach. Ale żeby nie straszyć, również jesteśmy na tych wysokich przestrzeniach. Więc jak już zatoczymy, bo to jest wszystko na kole, prawda? 31 poziomów i ciągle wzrastamy i schodzimy w dół. Gdy już przejdziemy pewien etap, to zaczyna jakby w nas drgać i nas budzić, nie? Obudź się, chłopie, bo tutaj nie znajdziesz szczęścia. Znajdziesz szczęście tylko w miejscu, gdzie nie ma uwarunkowań i nie ma ja. Nie ma czegoś takiego moje. Nie ma wszystkiego, co się współzależnie warunkuje, nie ma dualizmu. Jest po prostu spokojna przestrzeń. I to jest nibbana. To jest miejsce całkowicie poza strukturą wszechświatów, istnień, bogów, aniołów, całego tego cyrku. I to nas budzi. To się nazywa samvega. Kiedy poczujemy, że jednak nie jest tutaj do końca tak cudownie. Nie wypieramy już tego. Nie mówimy sobie, tam umrę, to nic. Nie będę o tym myślał. Później znowu się naradzam i znowu umieram i tak w kółko. Zaczynamy to odczuwać, że to jest przecież praktycznie miałkie wszystko, co tu nas otacza. Krótkie, praktycznie bezsensowne w pewnym sensie. Oczywiście możemy znaleźć sobie sens jako my, jako istota, nadać sami sens istnieniu, ale tak naprawdę jak się na to spojrzymy i odkryjemy już, co to jest dukkha, co to jest cierpienie, dlaczego go wypieramy, dlaczego ignorujemy to wiemy, że każdy się rodzi z czymś takim jak avidża, czyli taka zasłona świadomości. To się nazywa niewiedza, ignorancja duchowa. Nie odczytujemy nazwy jako ignorancja typowo potocznie, że jesteśmy ignorantami, tylko sami nie wiemy, że mamy założoną tą ignorancję duchową. Dlatego tu szukamy odpowiedzi w śnie, bo to ma bardziej strukturę snu, co już wiemy z fizyki kwantowej, prawda? To jest struktura fraktalna, jak wzór Mandelbrota, który cały czas się rozrasta. I my się coraz bardziej tu zatapiamy. Zaczyna to nas drgać. Zaczynamy widzieć dukkę, zaczynamy widzieć, że pragnienie, którego chcemy, szczęście, które chcemy, jest jakby odwrotne, czyli daje nam cierpienie. I my cały czas gonimy za cierpieniem, ale z punktu ziemskiego jest to dla nas przyjemność i radość. No i jak zaczyna jakby ta źródłowa świadomość to odczuwać, zaczyna drgać do tej świadomości jakby spiralnej. Wyobraźmy sobie, że mamy jeden strumień czysty, co się nazywa potocznie jakby, że żyje w nas Buddha, żyje w nas światło i tak dalej, to możemy sobie oczywiście tak opowiadać fajnie i świetliście, ale jakbyśmy popatrzyli z fizyki kwantowej, to istnieje w nas po prostu źródło informacyjne, które wychodzi z innego pola, z nibbany. To źródło informacyjne jest czyste, które nie może nabrać dualizmu, ale naplata na siebie spiralnie dualizm, jakby następny strumień informacyjny, który jest tylko już doświadczeniem życia, powiedzmy fizycznego czy anielskiego i to się jakby nawija, nie? Strukturalnie jak fraktal. I gdy mamy miliardów wcieleń, to jesteśmy nieźle nawinięci na te różne wcielenia, prawda? Dlatego tak głębokie jest zapomnienie, tak głęboka jest niewiedza, bo te spirale są coraz większe. Ale cały czas istnieje w nas strumień informacji źródłowej. Dlatego w buddyzmie wiemy, że nie ma czegoś takiego jak stałe ja. Nawet nasza dusza i tak dalej, to jest cały czas spirala spirali, która jest cały czas zabrudzona niewiedzą, powiedzmy zabrudzona tak w cudzysłowie, i tak zwanym zapomnieniem. Gdy się przebijemy, nawet gdy będziemy Bogiem, nawet gdy będziemy superistotą w dżanach, to i tak będziemy siedzieć w dualizmie. I kiedyś upadniemy, bo te nasze wibracje zawsze wzrastają i idą w dół. To jest normalne. Po prostu tak zwana ta energia się wypala, bo wszystko potrzebuje pożywienia, prawda? Musimy zjeść, żeby żyć. I to samo jest w strukturach
tych, w których istniejemy. Potrzebujemy pożywienia jakiegokolwiek, luszu, żeby utrzymać się na przykład w tych wysokich wibracjach. Ale później znowu opadamy. No i jak my już to zaczynamy odczuwać, to co najzabawniejsze, tylko na Ziemi jesteśmy w stanie się przebudzić. Nie ma innych przestrzeni, w których możemy się przebudzić, bo tylko tak tutaj dostaniemy mocno po pupie. I Rozumiem, wtedy zaczyna się proces wzrostu. No rozumiem. jest to bardzo skomplikowane na pierwszy rzut, jak ktoś to pierwszy raz słyszy, to myślę, że dla ciebie gdzieś tam świeci światełko, prawda? Gdzieś to mniej Tak, więcej ja może... tu sobie od razu na bieżąco gdzieś tam analizowałem i Tak dopasowywałem jest, do tego, co sam wiem i tak żeby jest. to się jakoś mieściło w tym moim światopoglądzie, tego, co sam tam odkryłem i też wyczytałem. I teraz mam takie pytania odnośnie właśnie tego, co powiedziałeś, bo tutaj to wszystko oczywiście ma odniesienie do buddyzmu, to te określenia, których używasz i tak dalej, żeby tutaj była jasność, że ty bardzo silnie odczuwasz właśnie ten rezonans z buddyzmem, prawda? To tam te odpowiedzi najbardziej na ciebie wpłynęły Tak? i tak? Powiem tylko jedno. Tak dokładnie nie z buddyzmem, nie nazywajmy tego w ten sposób, tylko z Dhammą. Tylko to, co odkrył Buddha, nazywa się Dhammą, czyli prawami natury. Nie kojarzmy tego z buddyzmem, bo 99% buddyzmu nie naucza Dhammy, albo jest mocno ezoteryczne, albo różne rzeczy robi. To jest bardzo dużo odłamów. Mhm. Lepiej nazywać to tą rdzenną Dhammą, którą naucza akurat buddyzm Theravada. To jest bardzo mały zakres, można powiedzieć, nauk, nie jest jakiś taki super obszerny, rozbudowany, ale to jest Dhamma. To tak jak Monroe ściągnął wiedzę na temat pierścieni, wszystko się zgadza, bo tak jest. Miejsc i tak dalej, oczywiście. Piekieł, to wszystko cały czas jest. W jednej i w drugiej. Tylko, że to jest Dhamma. Dhamma, czyli nauka o strukturze wszechświata. A że 2,5 tysiąca lat temu o tym mówił, to mówił zawsze: nie słuchaj mnie, nie słuchaj żadnych mistrzów. Sam sprawdź. Poprzez wejście do tych poziomów, poprzez oczyszczenie świadomości i medytację. Wtedy przechodzisz. Czyli ta Dhamma to jest nie tyle jakiś rodzaj buddyzmu, co po prostu ta pierwotna rdzeń, ta pierwotna nauka Buddy i to do ciebie najbardziej przemawia, prawda? A jakie Dhamma. praktyki właśnie ta Dhamma tutaj zaleca stosować, żeby właśnie osiągnąć ten stan? Właśnie, jaki stan? Bo mówisz tutaj o stanie nirwany, ale ten stan nirwany, on nadal jak gdyby jest zamknięty w tej kole reinkarnacji samsary, czy on już wykracza poza na przykład system życia ziemskiego? Nibbana, czyli nirwana, Aha, właśnie, jest zupełnie to jest to samo, tak? Nibbana, a to samo. nirvana Tak to samo jest to jak, samo. tak samo jak kamma, to samo co karma. Tylko rdzenny język Buddy to był, powiedzmy, pewnego rodzaju palijski. I to wszystko było wspisane kilkaset lat po śmierci w palijskim jako ten oryginalny język. I dlatego, powiedzmy, buddyzm, Mahayana, Vajrayana i tak dalej, oni operują językiem już sanskrytem, na przykład jest karma, a nie kamma. To co innego. To warto ogólnie- o tym wspomnieć, bo ja na przykład o tym nie wiedziałem, posługiwałem się właśnie tym sanskrypskim tłumaczeniem. Proszę. Dokładnie. Więc samsara, to wyobraźmy sobie, że to jest Bóg. Powiedzmy tak. To jest rozumiem. przestrzeń, w którym jest wszelaki potencjał. Tylko żeby on się mógł urzeczywistniać, musi być ogródek do tego, prawda? Tam jest wszystko i nic nie musi być. To jest pewnego rodzaju przestrzeń. Nikt nie wie do końca, co to jest samsara. Dlatego, że nie da się tego nazwać ani słowami, ani sobie wyobrazić, ale za to można zobaczyć pocztówkę, co to jest samsara. Tak w cudzysłowie pocztówkę. Wchodząc poprzez medytację, podróże mentalne, jakkolwiek to nazwiemy, bo dlatego, że tam już się traci poczucie ja, traci się poczucie wolnej woli, traci się poczucie tożsamości, tam już nic nie ma, ale ten strumień nas przesyła do tak zwanych dżan, czyli miejsc 31 poziomu, w którym żyją istoty właśnie te bezcielesne. To jest pierwszy poziom po nibbanie, jakby wychodzimy i wchodzimy tam najpierw.
I tam poprzez medytację można dotrzeć, i to jest jakby podstówka pokazująca, jak się czujesz, jakie masz odczucie, będąc rzeczywiście w nibbanie. Czyli absolutna błogość, żadnego napięcia. Mhm. I to jest Tak. dość ciężkie, bo jeżeli umysł jest zapchany, to on nawet nie poczuje, że ma ciasne ciało. Prawda? No i tu bym mógł już rozmawiać bardzo długo na ten temat Rozumiem, samego rozumiem. ciała. Bo tak wiesz, staram się jakoś to wypośrodkować, czyli tak, nibbana, jak określa to ten język palijski, ona kończy się według buddyzmu tego pierwotnego, który uważasz za ten najbardziej taki adekwatny do tego, co ty sam czujesz, to kończy się na 31 poziomie. 31 Jeszcze poziom, tak? inaczej. Nibbana jest zupełnie poza dualizmem. To jest Poza tymi przed- poziomami, tak? Ona wykracza poza jak gdyby, tak? poza istnieniem jako takim i jest to pole po prostu, jakbyśmy myśleli, skąd to się wszystko bierze, cały ten fraktal, bo żyjemy w przestrzeni fraktalnej, tak jak fizyka to nazywa, prawda? Hologram fraktalny, czyli iluzja, cała przestrzeń, cały wszechświat i ten Tak, 31 Mhm. poziomów to jest dualistyczny fraktal. Wyobraźmy sobie, że to jest bańka. 31 poziomów, wielka bańka, w której są wszechświaty i wszystkie możliwe rzeczy, które się doświadczają. Planety, przestrzenie, bogowie, anioły i tak dalej. 31 poziomów. Ale to jest informacyjna iluzja, prawda? Bo wszystko jest zbudowane tu w tej przestrzeni, powiedzmy, z cząstek elementarnych. Na tyle, co nam mówi fizyka na razie kwantowa. A tak? czy mogę się wtrącić? Chciałem zapytać, Tak. to w porządku, czyli 31 poziomów to cały świat fizyczny, materialny, ale również ten Nie duchowy, materiał. Tak. ten, który określamy jako niefizyczny, niematerialny i tak dalej, tak? Czyli po wyjściu Może na przykład z mówić. cyklu życia w systemie życia ziemskiego, nadal jesteśmy w tych dostępnych 31 poziomach doświadczenia ciągle tej struktury iluzji, jaką jest materia fizyczna. Tyle, że po prostu jakby już inne jest nasze postrzeganie tej iluzji, ewentualnie jakieś zapatrywania, poszukiwanie nowych doświadczeń i tak dalej, jak przejście na przykład przez szczelinę, o której mówi Monroe, to jest już, to ciągle zawiera się w tej bańce, jaką jest te 31 poziomów buddyzmu. To więc zadam tobie taką jedną, takie też kolejne pytanie, może wywodzące się właśnie z tego. Okej, mówimy o tym wszystkim, ale doskonale i ty, i ja zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo mocno ograniczone tylko i w ramach jakby takiej teorii, prawda? Bo samo doświadczanie wyjścia poza obręb życia, systemu życia ziemskiego, poza te obszary, mówię tutaj o podróżach OB na przykład, prawda? Jest niewiarygodnie trudne, a co dopiero dotknięcie poziomu wykraczającego poza w ogóle istniejący wszechświat, prawda? Ten materialny i ten duchowy. Czyli tu Jest. mówimy już bardziej o takiej teorii, takiej hipotezie, tak? Które Buddha gdzieś tam stworzył, czy na jakiej podstawie w ogóle odkryto właśnie tą informację? O, jeżeli dotarłeś oczywiście do tego rdzenia. Dokładnie. Buddha to odkrył. Po prostu będąc tam. Wchodząc Medytując, do dżamy. tak? Medytując. Tak jest. I teraz medytacja to jest bhavana, czyli rozwój. Jeżeli myślimy, że medytacja to jest jakby wejście w stan relaksu i jakby spa dla mózgu i ściągamy sobie coś z YouTube'a, jakąś medytację prowadzoną, to nie jest medytacja. To jest pewnego rodzaju hipnoza medytacyjna, relaksacyjna. Medytacja jest rozwojem. Jest to dość ciężkim, trudnym, ale wspaniałym procesem, kiedy rzeczywiście chcemy już wyjść poza strukturę ja. Bo gdziekolwiek byśmy nie poszli, to cały czas będziemy w strukturze ja. Czy to będzie materialna struktura, czy niematerialna. I Buddha mówił, nie ćwiczymy medytację, tylko ćwiczymy dżany. Dżany, czyli największe stopnie wchłonięcia medytacyjnego. Poza wolną wolę. Tam już się nie możesz powrócić. Tam powrócisz, kiedy powrócisz.
Tam nie masz spostrzeżenia to ja, bo zanika całkowicie. Tam dosięgasz tych najwyższych punktów tej pocztówki, co będzie, jak opuścisz cały system. I Ale to, świetnie, i Maćku, to, przepraszam, ja tak wiesz, bo nie chcę tracić wątku, bo mi się rodzą kolejne jakby takie pytania. Przepraszam, że ci przerywam cały wątek, ale boję się, że zapomnę potem o tym pytaniu, a narodzi się milion kolejnych. I teraz, Maćku, okej, w porządku, to jest bardzo ciekawa wiedza, bo wykracza bardzo mocno od tego, jeżeli oczywiście to powiążemy z tym całym światem ezoterycznym i z odkryciami oczywiście, które tutaj spotykamy w tych różnych podróżach mentalnych, książkach, które czytujemy, nie wiem, wędrówka dusz i tak dalej. Okej, fajnie. Wszystko jak gdyby skupia się tylko i wyłącznie na istnieniu tej naszej planety, rozwoju, jakie daje ta planeta i tego, co będzie po śmierci i ewentualnie po zakończeniu cyklu właśnie tego narodzenia i wcielania się wiecznego narodzin i śmierci właśnie dotyczącej tej planety. Ty wykraczasz poza obręb w ogóle nawet wcielania się w inne planety w tym w systemie wszechświata, prawda? I teraz pytanie, dobrze, Buddha zalecał medytację i uważał, że medytacja jest sama z sobie rozwojowa, jest rozwojem, tak jak wszystko, co nas otacza, jest rozwojem, prawda? Ale okej, to jest tylko część. na czym polega ta medytacja, skoro ona tak bardzo różni się od tego, co my myślimy o medytacji w tym naszym zachodnim świecie, tej zachodniej kulturze? Ona polega na czasie, rozumiem, siedzenia i medytowania, wchodzenia w ten trans, czy... Proszę. Już mówię. Medytacja jest na samym końcu ścieżki, którą zaczynamy podążać. Czyli nie zaczynamy od medytacji, jeżeli chcemy odkryć siebie. Zaczynamy od pewnych narzędzi, które dał Buddha. Tak jak chcesz wybudować dom, potrzebujesz pewnych narzędzi. Nie zaczynasz od tynkowania ścian, kiedy jeszcze nie ma tych ścian. Musisz je najpierw zbudować. I to samo jest z medytacją. Ludzie zaczynają od medytacji, to tak jakby nakładali tapety na nieistniejące jeszcze położone ściany. No nie za bardzo się utrzymają. Dlatego, Czyli od że czego trzeba zacząć? Mózg ich wyrzuci z medytacji. Po prostu albo będzie to uważał jako za zadanie, mózg, i będziemy działać z siły woli, bo mamy przekonanie, że ktoś nam tak powiedział, to my tak działamy, ale tak naprawdę działamy z umysłu. A umysł jest iluzją, jest czymś, co zbieramy w tak zwanych 5 grupach składowych po śmierci. To się formułuje. Nasza świadomość jest czymś tylko jednym. Nie ma czegoś takiego jak świadomość stała. To jest świadomość tylko tymczasowa, którą mam. Moje poczucie ja i tak dalej to jest świadomość tymczasowa. Więc jeżeli my chcemy wchodzić w medytację, musimy najpierw zrozumieć konstrukt, czym jesteśmy. Więc mamy pewne narzędzia, które nas uczą oczyszczania umysłu z pewnych jego zabrudzeń, żeby wyjść z tej niewiedzy. Takich zabrudzeń jak chciwość, jak awersja i jak niewiedza. Dlatego, że jeżeli ty cały czas chcesz być ja i cały czas chcesz stawać się kimś, to tak jakbyś żył w śnie i w tym śnie chciał się kimś stać, żeby odkryć, co będzie, jak przestaniesz spać. Prawda? Robimy coś sztucznego w czymś sztucznym. Nie da się czegoś takiego zrobić. Trzeba wejść do tego strumienia. I to są procesy. To nie jest proces na jedno wcielenie, chyba że deterministycznie już zebrałeś pewne dane. To jest tak, że zaczynamy od oczyszczania pola serca, oczyszczania się ze wszystkich, powiedzmy, nagromadzeń mentalnych. Tak spróbuję jakoś to najprościej i najszybciej opowiedzieć. Oczyszczamy się ze swoich pragnień, które prowadzą do przywiązania, a przywiązanie nas tutaj znowu wciąga. Czyli tak jak mówił Monroe, gdy stajemy się ćpunami życia, to przecież my nie stajemy się ćpunami życia na 3 wcielenia, tylko na miliardy miliardów wcieleń, bo nie tylko chcemy być w takiej przestrzeni, ale też chcemy być w anielskiej przestrzeni, boskiej i tak dalej. To jest cały czas nagromadzenie pragnień, które są utrzymane w nas. I żeby się tego oczyścić, potrzeba pewnych procesów w sobie. I to jest długi proces, dość ciężki,
ale wspaniały, jak już nam wibruje, że chcemy go osiągnąć. I tu ja nauczam, bo to jest dość proste do uzyskania, jeżeli już przyszłeś do mnie i chcesz się tego nauczyć, to znaczy, że już twoja dusza drga. Pierwszy proces są cztery stopnie przebudzenia. Pierwszym stopniem przebudzenia jest tak zwane wejście w strumień, kiedy, ezoterycznie możemy powiedzieć, otworzy ci się trzecie oko i zaczniesz ściągać dane z pola kwantowego, jak zwał. Możemy to sobie nazywać różnorako, bo wszystko jest czy z pola Akaszy, jakkolwiek, czy ze swojego strumienia. To się nazywa otwarcie oka Dhammy, czyli wchodzący w strumień. Trzeba żyć w pewien sposób moralnie, mieć pewne wskazania, na przykład nie zabijać muchy lub nie pić alkoholu. Tak spróbuję żartobliwie na ten temat powiedzieć. Trzeba się oczyścić moralnie, oczywiście. Trzeba się oczyścić poprzez myśli, jakie mamy, poprzez mowę, jaką mamy, poprzez pragnienia, które trzeba zauważyć w sobie, poprzez strukturę cierpienia, zauważyć, co jest naszym cierpieniem. Zaczynamy być szczodrzy, dobrzy dla ludzi, otwarci, nie myśleć tylko o sobie. Mamy do tego narzędzia, tak zwaną 8-raką ścieżkę, która nam mówi o tym, jak to etapami robić. Treningiem jest uważność. Uważność wyłącza umysł. Uważność to są pewne jakby stop klatki na początku, które możemy zauważyć. To jest jakbym teraz puknął mocno kijem w podłogę i zrobił puk mocny, to nagle się, odświetlisz i zastanowisz, będziesz miał taką pustkę, co jest. I my poprzez trening tej uważności, kiedy skupiamy się na prostych rzeczach, kiedy idziemy siku, kiedy jemy, kiedy idziemy, wchodzimy, jestem. Mamy poczuć przebudzenie jakby, taki szybki błysk. Wtedy nasz umysł zamyka nas nawet w jednosekundowej bańce, w której żadna myśl nie przychodzi. Czujemy czystość i klarowność siebie. To jest jakby karmienie świadomości. Gdy karmimy świadomość, ona się rozrasta. Ale gdy wchodzimy w myśli i cały czas się zastanawiamy, mamy przyszłość, przeszłość, chcemy stawać się kimś, coraz bardziej kimś być tutaj na ziemi, wtedy karmimy ego, umysł, pragnienia, materię. A wtedy nasza świadomość gaśnie. Czyli jest to proces rozświetlania świadomości, a gaszenia tego, co najbardziej lubimy. Jeść, seksu, władzy, stawania się, bycia, całej tej zabawy fantastycznej. Jeżeli widzimy w tym fantastyczną zabawę, doświadczajmy, aż kiedyś nasza dusza, czy świadomość bazowa zacznie do nas pukać. I tu można powiedzieć, i co z tego, że ja chcę doświadczać życia? A to z tego, że odpowiem to i pytaniem, i co skierował Buddha do swoich mnichów. Mnisi, czego jest więcej? Łez i krwi, które wylaliście w samsarze, czy tych oceanów? Oczywiście łez i krwi jest więcej niż wody w oceanach. Jeżeli się nad tym zastanowimy, to nie jest przenośnia. To się zastanowimy, ile razy płakaliśmy w tych przestrzeniach, ile razy nas zabijano, ile razy wylana została nasza krew, bo chcieliśmy tu być i doświadczać tego fantastycznego życia, czy na niskich poziomach, piekielnych poziomach, które i tak wibracyjnie nas zrzuca, bo widzimy to w naszym świecie. Powiemy człowiekowi, bądź dobry, medytuj, oczyść się. Nie, ja sobie wolę golnąć flaszeczkę, iść na panienki, zrobić napad na bank, zarobić kasiorę i dobrze się bawić i mam to w nosie. No i okej. No ale kiedyś przyjdzie ten moment, gdzie jego wibracja, bo jest tylko wibracją, zacznie tak i świadomość, która zacznie tak mało wibrować, że go z automatu wrzuca tam, gdzie on wibruje, bo to wszystko się dzieje w automacie tak naprawdę. Nie ma tak, ja sobie wybieram, że idę na ziemię. Ja sobie wybieram, że idę teraz do nieba. Tu nic sobie nie wybieramy, o to chodzi. Nasza
nasze 5 grup składowych po śmierci jest jakby zliczane, nasza kamma i to wszystko, jakby wielki procesor kwantowy zlicza pewne dane, no plus oczywiście teoria chaosu, więc nie jest do końca tak, że to tylko kamma działa i wtedy tam, gdzie zawibrujemy, plus jeszcze kamma bezpośrednia podczas śmierci, co wytworzymy, tam lądujemy w takiej przestrzeni. Buch. Jesteśmy. Mówimy teraz o tych przestrzeniach takich duchowych, prawda? Czyli tworzy się jakby następny algorytm na następne jakby wcielenie, które jak najbardziej będzie z nami wibrowało po łączeniu tych 5 części składowych, którymi do tej pory gdzieś tam staliśmy się. Ja to wszystko rozumiem, jestem w stanie sobie to wyobrazić i tak dalej. Pewne kwestie oczywiście bardziej pasują do tych teorii, których ja gdzieś tam zasłyszałem. Pewne kwestie trochę mniej, ale to niewątpliwie jest również oczywiście ścieżka bardzo dobra i wyzwalająca, bo to, co ty mówisz i tak dalej. Jedna rzecz, która tutaj przyszła mi do głowy podczas tego, kiedy mówiłeś o tym procesie przebudowy, prawda? Bo to jest właśnie rzecz, która bardzo często gdzieś tam drażni ludzi, że po pierwsze, czują się zagrożeni, kiedy ktoś ogranicza ich wolną wolę. Bardzo często źle, mylnie rozumieją w ogóle, czym jest wolna wola. Po drugie, nie lubią, kiedy ktoś jak gdyby daje im zasady, którymi powinni podążać, żeby coś tam osiągnąć, prawda? Czyli jakby jakieś ograniczenie. Znów ta wolna wola, czujemy się zagrożeni. No pewnie jest to też wyraz naszego ego. I po trzecie, fakt jest, że my to po prostu musimy czuć, że my chcemy podążać tą drogą. Musi właśnie ta nasza świadomość, ten przebłysk jak gdyby zainicjować najpierw w nas i my sami, to musi być nasza decyzja. To nie może być tak, że nawet, że nas do tego przymuszają, prawda? Tak jak na przykład niektóre systemy polityczne czy ustroje, które są tworzone na przykład tutaj na tej planecie przez ludzi, prawda? Że przymuszają do pewnego postrzegania i postępowania i to jest bardzo złe, bo jak wiemy, my sami musimy do tego dojrzeć jako dusze i to jest niesamowite, że właśnie też o tym wspomniałeś, że nie powiedziałeś, że to są ścieżki, to są doktryny, musimy tego się trzymać, prawda? Bardzo często religie zrażają ludzi do siebie właśnie poprzez to, że narzucają pewien sposób życia, uważając, że właśnie ta asceza jest konieczna, żeby właśnie osiągnąć tego Boga. No to jest błędne, bo bardzo wielu tych, którzy to sobie narzucają, wdrażają w to życie, no niestety jeszcze bardziej gdzieś tam poszukuje tego ujścia, tych pragnień, które gdzieś w nich drzemią, prawda, biczują się, jak tam na przykład w czasach średniowiecza i tak dalej, ale to nie pomaga. Prędzej czy później dojdzie do tej, niestety, tej masturbacji, nie wiem, do piwniczki z winem, prawda, czy poszukiwania czegoś, co da nam jednak pociechę dla tego ego. Dobrze, że o tym mówisz. Ośmioraka ścieżka Buddy, czytałem o tym i właśnie pomyślałem sobie, czy to nie brzmi jak przekonania, prawda? Musisz w coś wierzyć, musisz postępować zgodnie z tym, żeby osiągnąć tą prawdę. Ale jak spojrzymy na to w ten sposób, jak ty na to patrzysz, to myślę sobie, nie, to są tylko wskazówki, drogowskazy. Możesz, ale nie musisz, prawda? Ale no właśnie. Pracujemy dla siebie przede wszystkim, prawda? No właśnie, a jak ty rozumiesz to połączenie z tą świadomością po śmierci, kiedy na przykład kończymy jeden cykl życia, wchodzimy w ten świat duchowy, no różni autorzy opisują tutaj ten moment różnie, prawda? Na przykład Newton mówi, że tutaj następuje to jak gdyby ta retrospekcja naszego życia, zanim połączymy się z tą pełną świadomością, jeszcze utożsamiamy się z tym życiem, tym Janem Kowalskim, którym byliśmy przed chwilą, potem połączymy się z tą świadomością, wraca ta pamięć poprzednich wcieleń, wszystko jak gdyby inaczej widzimy i interpretujemy, bardziej z poziomu jakby takiego wyższego rozwoju niż tego niższego. Jak ty na to patrzysz? Czy połączenie z tą wyższą świadomością według ciebie nie jest właśnie tą lepszą decyzją tego, co my chcemy? To znaczy inaczej, bo ty powiedziałeś coś takiego. To nie my decydujemy o tym, że my chcemy tu żyć, prawda, mieszkać, że my chcemy się tu rodzić. Czyli to jest decyzja wspólna z tą świadomością. Tak to rozumiesz? Czyli z tym, czym jesteśmy tak naprawdę w tej istocie, nie tym ja, Rafałem Nieradzikiem, tylko tą czymś większym, tym szerszym. To jest ta decyzja
podyktowana wieloma doświadczeniami, nie tylko tym jednym. O to chodzi, prawda? Tak, zaraz ci odpowiem, tylko jeszcze raz powiem tak. Budda mówił, że właściwym poglądem, który uczył, jest wyjść ze wszystkich poglądów. To po pierwsze. Druga rzecz, która była i zawsze się pytali Buddy, bo i mamy tu naukę o anatta, czyli braku ja, Mhm. czyli co się odradza, jak nie ma ja. Budda kategorycznie nie powiedział i nie dał odpowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że jakby ci powiedział, że istnieje ja tymczasowe, ja mogę tak uważać, ale on tak powiedział, czy kategorycznie zabroni i powie, nie ma czegoś takiego jak ja, to zawsze będziesz budował pogląd. Gdy będziesz nihilistą, nie chcesz ja. Gdy będziesz eternalistą, chcesz wiecznego ja. W zależności od ciebie. Wyjście z poglądów, jakichkolwiek, musisz mieć zero poglądu. Żeby mieć zero poglądu, trzeba przeniknąć nawet swoje ja poprzez praktykę. Ale gdy za bardzo się zastanawiasz, kim byłem we wcześniejszych wcieleniach, kim będę w późniejszych wcieleniach, budujesz pogląd, który prowadzi do dużych zniekształceń, tak zwanej vipalazy świadomości, bo ona chce się utrzymać. Chce mieć status quo, że może kimś być albo była kimś i już wchodzą pewne wibracje chcenia, a tu chodzi, żeby wyjść z całkowitego chcenia, bo jesteśmy w iluzji, w śnie, więc jeżeli cokolwiek wytwarzamy, to jest wytwarzaniem. My mamy przestać cokolwiek wytwarzać i poddać się temu. Wiem, że to jest dość trudne, bo to jest trudna nauka. Buddyzm, tak jak Budda mówił, to jest jak wąż, jak kobra, musisz się z tym delikatnie obchodzić, bo inaczej cię ukąsi. To jest dla, powiedzmy, Budda nie chciał w ogóle uczyć ludzi. Dlatego, że wiedział, że w tym eonie, czyli w tym cyklu wszechświata, prawda, bo wiemy jak Penrose, wyleciał mi Penrose. Mają swoją Nagrodę Nobla teraz na temat cykliczności wszechświata. Prawda? Budda przeniknął swoje miliardy wcieleń i mówił o kurczeniach i powstawaniach wszechświata, więc możemy z tego wnioskować, ale buddyzm jest tutaj delikatny i mówi, żeby tego tak nie interpretować. Możemy to sami z sut wyczytać, że jednak o tym opowiadał. Więc ta cykliczność, co jakiś cykl mamy jakby nowego Buddę i tą naukę. Więc to jest wszystko połączone w tych cyklach. Więc nie możemy jakby wchodzić i starać się szukać, kim ja będę, bo to prowadzi, jak mówił, do zaburzeń pewnych psychicznych, żeby Tak. tego nie robić. Ale z poziomu takiej ciekawości ludzkiej ja lubię to robić. I lubię szukać tego, ale wiem, że już teraz wiem na tym poziomie, w którym jestem, że nie jest to potrzebne i niepotrzebnie za bardzo się tym interesujemy tak naprawdę, bo to cały czas będzie nasze ego. Nawet jak, to jest tak, że nawet jak się przebudzimy w jakimś etapie i mamy już tą mądrość, ściągamy ją, tę mądrość, to oko damny i rzeczywiście rozumiemy to wszystko, to do nas wynika. To już mówię, praktycznie po prostu dostajesz takie otrzęsienie w głowie i nagle dostajesz te informacje, jest to dla ciebie po prostu normą, to o czym ja mówię. To każdy może osiągnąć. To możemy stać się bardzo zarozumiali. To jest dość częste w pozycjach w duchowym świecie, że ci nauczyciele stają się zarozumiali, prawda? Stają się egocentrykami, bo cały czas są w ego. I tak, w subtach też. Tak, to jest bardzo trudna droga. Że był mnich, który mógł przenikać setki różnych poziomów fraktalnych, czyli w fizyce kwantowej się mówi, że mamy, ojeju, wyleciało mi z głowy, wymiary. Przechodził przez setki wymiary, tak. Tak. Mógł doświadczać różnych wymiarów, tak mamy multiświaty i tak dalej, teorie, on tam przechodził przez setki
ale to tu na ziemi był cały czas w ego i nie mógł sobie z tym poradzić, w pragnieniach. Dopiero dostał jakieś nauki, żeby sobie odpuścił takich zdolności po prostu dostał. No wiemy w buddyzmie, że po prostu poprzez medytację i otwarcie się dostajemy różne zdolności, ale o tym się nie mówi, dlatego że ludzie pragnący bardzo tych zdolności na swoje ego mogliby to niefajnie wykorzystywać, więc tu się o takich rzeczach nie mówi. To po prostu każdy jak doświadczy tego, to pewne rzeczy poczuje. I jak tu się patrzy właśnie, tak jak mówisz, na to, co się dzieje po śmierci. Ogólnie, tak jak ci mówię, Budda mówił, żeby się tym nie interesować, bo to nie jest ważne. Dlatego, że jak dostaniesz oko Dhammy, wejdziesz w pierwszy stopień przebudzenia, będzie to dla ciebie nieistotne. Zupełnie. Bo będzie to jak zabawa po prostu w innej piaskownicy. To jakbyś był na swoim podwórku i bawił się ze swoimi kolegami w piaskownicy jako dziecko i stwierdził, idziemy tam za blok, tam jest inna piaskownica. To jest to samo, inna piaskownica, nie ma znaczenia. Znaczenie jest takie, czy się oczyścisz i wyjdziesz z tej gry. Absolutnie do nibbany. A to, co będzie po śmierci z tobą, to jeżeli przejdziesz przez pierwszy poziom przebudzenia, masz już tylko 7 wcieleń. I to jest istotne. I to jest nieważne, gdzie... No. Bardzo ciekawa sprawa, bo ja kilka lat wstecz, jak tam pytałem po drugiej stronie, ile mi jeszcze tych wcieleń zostało, to tak właśnie też to oscylowało w granicach 6-7, więc to też ciekawa sprawa. No. Oczywiście absolutnie nie mówię, że jestem oświeconą osobą, która wow, patrzcie, jak jestem daleko, mam jeszcze 7 wcieleń. Genialnie po prostu. Podążajcie za mną. Bo jeżeli mamy już takie doświadczenie i wiemy to z reguły jak mamy już czyste serce, nie robimy z siebie guru, prawda? Tylko pewne rzeczy trzymamy dla siebie, wskazując ludziom drogę. Więc i to 7 wcieleń jest niesamowite, bo zamyka nam kammy. Ogólnie już sama medytacja i bycie w tu i teraz zamyka nam kammy, czyli proces stawania się. Jest to dość skomplikowane. Jutro na warsztatach będę o tym mówił. I więc jak już wiesz, że masz te 7 wcieleń, będziesz tylko albo się odradzał tu na ziemi w dobrych warunkach, albo w specjalnie przygotowanych miejscach, wyżej wibrujących, w których będziesz mógł dokończyć swoją naukę ze swoim ego i swoim chceniem, czy z awersją. Dlatego, że jak jesteś w pierwszym poziomie wcielenia, czujesz, że już jesteś częściowo oczyszczony, ale awersji jeszcze do pewnych rzeczy nie wyczyściłeś w sobie. Coś cię jeszcze denerwuje, coś cię jeszcze trapi, z czymś ci jest przykro w jakiś sposób. Gdzieś te twoje ego, o kurczę, dlaczego ja tak robię fajnie, a dostaję czasami po dupsku od tego życia, a już przecież tyle zrobiłem, a dlaczego ci ludzie są tacy niefajni i czujemy do kogoś jeszcze tą awersję. Dopiero następny proces powoduje zmniejszenie awersji i dopiero trzeci oczyszcza to całkowicie i czwarty już nie powracamy, już od razu lecimy do nibbany. Ale to jest mega, myślę, trudna rzecz i oczywiście procesowa, deterministycznie już jakby połączona. Więc buddyzm wyraża się w ten sposób, że oczywiście są miejsca, jak na przykład miejsca, w których opuszczamy i w zależności od naszej świadomości, bo część ludzi, którzy jest mocno nieświadomych, w mocnej awidży, czyli ten strumień, który się rozpada tej świadomości, on po śmierci ma pewien zakres czasu, w którym jeszcze gdzieś sobie tam bytuje, prawda? Te informacje mają takie swoje echo, one się muszą w każdym razie rozpaść, żeby złożyć się na nowo poprzez pragnienie. I znowu się zaczynają konstruować i o tym mówi współzależne powstawanie i 12 ogniw współzależnego powstawania. Oczywiście, jeżeli mówimy o tych parkach, o tych miejscach, jak najbardziej mogą być, ale jest to z punktu widzenia naszej jakby drogi zupełnie nieistotne. Mogę tak powiedzieć. Dlatego, że często jest tak, że działa się to z automatu. Jeżeli ktoś jest całkowicie, nie zależy mu na wiedzy, myśli tylko o przyjemnościach tego życia lub zatapia się w swoim bólu i cierpieniu, no to taka świadomość
jest mocno niskowibracyjna i po prostu umiera i się rodzi w kanale rodnym. I tyle. Jest to krótka piłka i szybka. I tak w większości przypadków się dzieje. Dlatego, że tam nie ma co pomyśleć, że może gdzieś coś gdzieś być. Prawda? Tam jest jak ludzie przeżywają śmierć kliniczną, no to na jakiś tam procent gdzieś ktoś czegoś doświadczy. Ale tak nikt tylko widzi czarną przestrzeń, prawda? I po prostu się budzi z powrotem po miesiącu. Nic nie widziałem. Spałem. I tak samo się dzieje tutaj, w tej przestrzeni. To nie jest tak, że każdy nagle dostanie oświecenia po śmierci, bo tak się nie dzieje. Bo to jest to tylko tu mamy tą jedną na ileś miliardów możliwość przebudzenia świadomości. To się wydaje z pewnego punktu widzenia zabawne, nie? Ale tak naprawdę jest mega tragiczne, że mamy naprawdę małą szansę, żeby wzbudzić swoje wibracje i pójść wyżej. Bo częściej, jak to mówi Buddha, jak to wszystko przebadał, jesteśmy na tych niższych wibracjach. My jesteśmy na 5. poziomie, a jest 31, a jest jeszcze 4., 3., 2. i ostatni, czyli piekło naszej świadomości, nie? Czyli jak wibrujemy, że jesteśmy źli, świat jest zły, wszyscy to mordercy, my zabijamy, no to gdzie możemy pójść? No przecież nasza wibracja i nasza informacja, która jest tam zawarta, nie pójdzie wyżej, tylko niżej. Więc te przestrzenie takie po śmierci, one się nazywają bardo, o tym opowiada buddyzm tybetański, no bo oni mają jakby taki wgląd ezoteryczny na to poprzez te wszystkie nauki, doświadczenia, oni to rozbudowali po swojemu, 500 lat po Buddzie, zaczęło się to rozbudowywać, tak zwane drugie koło Dhammy, Mahayana, i oni zaczęli czerpać z różnych nauk, bon, jogi, ved i tak dalej, tego wszystkiego. Zaczęli robić jakby swoje nauki i swoje rozpoznawanie, dlatego mamy tybetańską księgę śmierci, tak? Tak, tak. Tak to się nazywa? Tak, dokładnie Dobrze. tak się nazywa. I tam mamy dużo opisów tego. Właśnie tych światów takich duchowych. Maćku, może zostawmy ten temat, jak wygląda ta przestrzeń według buddyzmu i tak dalej, może na następny raz, bo na pewno jest to bardzo rozbudowana treść, która no, zajęłaby troszeczkę czasu, a przyznaję, że już nas troszeczkę goni. Na koniec chciałbym jeszcze cię zapytać o takie jedno doświadczenie twoje własne, czy to tu w tej rzeczywistości, czy poza, czy za pomocą OB, czy może świadomego śnienia, a może właśnie poprzez medytację. Coś pozytywnego, co chciałbyś przekazać, czego doświadczyłeś właśnie będąc w tym stanie bardziej bez ciała. Czy jest coś takiego? Jest coś takiego. Oczywiście, że jest, bo koniec końców i tak zaczniemy wibrować i kiedyś przyjdzie do nas ten moment, że poczujemy całkowity wewnętrzny spokój. Nawet jak będziemy czuć, że wszystko naokoło jest, powiedzmy, dość straszne, jak nasz świat, to jednak każdy może w sobie wytworzyć ten spokój poprzez pewną uważność i praktykę. Bo jedynym szczęściem, tak naprawdę najważniejszym, jakim możemy dostać tu na ziemi, to jest wewnętrzny spokój. Nic wtedy nie musimy mieć, nikim nie musimy się stawać, nie musimy do niczego dążyć, jeżeli odczuwamy wewnętrzny spokój. Jeżeli zaczynamy trenować uważność, to zamykamy się w tym spokoju. Czym więcej uważności, tym więcej spokoju. To się zaczyna rozrastać, to jest jak fraktal, tylko trzeba to zacząć robić, czyli być uważnym w tu i teraz, otworzyć się na to, że jeżeli teraz sobie usiądziesz i spojrzysz tak na mnie i posłuchasz moich słów i twój umysł przestanie cokolwiek produkować, nagle ci się wyostrzy świadomość i będziemy jakby w stanie spokoju obydwoje. Bo ty nie będziesz musiał zadawać pytań na chwilę, tak sobie zrobisz intencję i tylko będziesz mnie słuchał bardzo uważnie i nie dopuścisz żadnych myśli, powiedzmy, do siebie. Powiesz, jestem tu i teraz, słucham. To nagle będziesz w tej przestrzeni spokoju. Nikt cię nie goni, żaden czas, nic. Jesteś tu i teraz.
I do tego dążymy właśnie. Do tego uzyskania spokoju wewnętrznego. Wtedy szczęście nie będą musiały nam dawać rzeczy zewnętrzne. I wtedy zaczniemy się zbliżać do tego procesu. A wiesz co, chciałem jeszcze powiedzieć o tym, bo ja przeżywałem jako dziecko i poczytając twoją książkę i wchodząc w Monroe, też bardzo chciałem wejść do OB, ale miałem tylko LD. I jako dziecko miałem ciągle świadome sny. Ale to chyba już nie mamy czasu na opowieści. To jest bardzo ciekawa rzecz. I wiadomo, to jest pewnego rodzaju odkrywanie również świadomości, ale po prostu jakby z innej strony, tak czy siak. Wszystko nas, każdy rozwój świadomości, jaki sobie nie obierzemy, nie ma czegoś takiego jak, powiedzmy, zła medytacja. Tak samo nie ma czegoś takiego jak zła droga do świadomości, bo możemy ją odbyć poprzez OB, poprzez chrześcijanizm, poprzez buddyzm, cokolwiek, kiedy zaczniemy tylko i wyłącznie odpuszczać nasze pragnienia. To tak jest w każdej religii i w każdym systemie, jeżeli zaczynamy się oczyszczać. Więc to i tak wszystko chodzi o bezwarunkową miłość, prawda? Jakie drogi by nie były, jakie nie byłyby ludzkie wymysły na temat świadomości, religii i tak dalej, bo to jest koncept ludzki, prawda? To jednak wszystko się składa do jednego, żeby się oczyścić, żeby nie szukać na zewnątrz szczęścia, tylko w sobie, poprzez szczodrość, dobroć i taką otwartość swoją. Mówiłeś o tym, że każdy ma wolną wolę. Właśnie moglibyśmy długo porozmawiać, że z tą wolną wolą jest dość ciężko, bo mamy błysk deterministyczny, który ustala nam naszą świadomość. I z góry mamy ustalone ciało, z góry mamy ustalone odczucia, percepcje, z góry mamy ustaloną świadomość i pewien ciąg deterministycznych zdarzeń, który możemy poprzez wolną wolę zmieniać, ale ona jest bardzo mocno ograniczona. Więc jeżeli myślimy, że możemy być każdym i wszystkim w tym życiu, no to tutaj niestety tak do końca nie jest. Ale to już może kiedyś się spotkamy, to będziemy o tym rozmawiali, o kammie, czyli karmie, o tym, jak to tworzyć i o tym determinizmie i naszej wolnej woli, kiedy myślimy, że to ja coś pragnę, ja tego chcę, a tak naprawdę to nie ja. To jest anusaja, to są inklinacje, to są tak zwane ukryte tendencje, które mówią za nas. My jak zaczniemy obserwować swój umysł z poziomu uważności, to zaczniemy się rozdzielać, czyli mózg i umysł będzie z jednej pozycji, a nasza świadomość się rozdzieli jako z drugiej. Czyli będziemy widzieć się, bo jesteśmy w dualizmie, czyli będziemy mieć swój umysł, swoje pragnienia, swoje ego, które będziemy mogli prześwietlić przez swoją świadomość. I to się dzieje wchodząc w strumień rozdzielenia. Zaczynasz widzieć, czym jest twoje cierpienie, czym jest twoje ego, co ono chce i widzisz siebie jako świadomość, która potrafi się jakby przytulić, zrozumieć, wybaczyć sobie, wybaczyć innym, uspokoić. To wszystko robimy z poziomu świadomości już po rozdzieleniu lub zaczynamy to odczuwać rozdzielenie. Taki proces. Tak, ja podchodzę do wolnej woli właśnie w ten sposób, że jest to jest to największe i chyba najbardziej skuteczne narzędzie rozwoju świadomości, ale tak jak powiedziałeś, jak najbardziej się z tym zgadzam, wolna wola musi być tymi decyzjami, które są podyktowane takim naszym prawdziwym jestestwem, a nie właśnie różnego rodzaju zabarwieniami, które tutaj w tym świecie zdobywamy, prawda? To nie jest coś, co nam dyktuje religia, polityka, nie wiem, uwarunkowanie społeczne, rodzina i tak dalej. To musi wypływać z naszego serca. Wtedy to jest właśnie wolna wola. Tak, myślę, że jak najbardziej no jest to bardzo ciekawe, o czym mówisz. Tutaj dla osób, które oczywiście z Maciejem chciałyby się skontaktować, w opisie filmu będzie link do jego profilu na Facebooku.
Maciek oczywiście będzie odpowiadał dla tym osobom, które uważa, że no, ta odpowiedź im w jakiś sposób pewnie pomoże. Jest to też ograniczone jego wolną wolą. I jak najbardziej też zachęcam do pisania komentarzy pod filmem. Myślę, że też te najciekawsze, te, które wnoszą coś do dyskusji, pewnie doczekają się jakiejś odpowiedzi z naszej strony. Bardzo dziękuję Ci, Maćku. I jeszcze takie ostatnie pytanie na sam koniec. Czy Tobie w tym świecie, w tym życiu, które teraz wiedziesz, udaje się właśnie być zgodnym z tym, o czym mówisz? Czy jednak czasem też przydarzają Ci się takie troszeczkę upadki? Upadki? Cały czas. Właśnie, to jest ważne, żeby ludzie też Cały myśleli, czas. że to wcale nie jest tak, że to my sobie idziemy i my, tak, nasze życie Nie. jest takie kolorowe, prawda, żygamy tęczą, jak to się mówi. Dlatego, tak jak mówiłem, to są ukryte tendencje. Jak już widzimy swoje ukryte tendencje, naszą, no już nie będę o tym mówił, to możemy się zauważyć, prawda, że nawet jak jesteśmy na jakimś poziomie przebudzenia, to zostają jakieś tam awersje, jakieś różne rzeczy. To jest nieuniknione. Każdy, nawet mnich ma coś takiego w sobie. To jest ciągła praca. To nie Tak. jest tak, że nagle czujemy się wolni od swoich pragnień. Nagle, nie wiem, kobiety mi się nie podobają, czy moja żona mi się nie podoba. No, cały czas jej pragnę, prawda? Ale wiem, że to moja dupka, czyli moje cierpienie i jej pragnienie. Wiem, że to jest piękne, ale jak tego nie mam, to moja dusza cierpi, tak? Chciałaby jej dotknąć, pocałować. I to jest właśnie dupka, czyli to cierpienie, które się wytwarza, ta chęć, chcę. A jak nie mam, no to co? No to dusza już bardzo chce. No więc jak zaczynamy to widzieć, to się zaczynamy troszkę śmiać też z tego, czy luźniej do tego podchodzić. Nie jak dzieci nas denerwują, krzyczą i mamy ochotę po prostu nimi potrząsnąć, no to też widzimy, że nasza świadomość nam mówi, dobrze, spokojnie, pamiętaj, że dobra mowa to jest dobra kamma. Jak będziesz krzyczał, to będzie zła kamma i wylądujesz tam jako pies albo Aszura, która cały czas krzyczy i wtedy będziesz mógł się wyładować już przez długi okres czasu. Więc inaczej na to patrzymy. To jest normalne. To gdybyśmy nie upadali, nie mielibyśmy możliwości wstania. Mhm. Tak, Trzeba tak. upadać. Dokładnie, gdyby nie było Trzeba, właśnie trzeba zła, nie byłoby też dobra, prawda? No jednak to nie jest ten chodzić po wyznacznik, samym tak. dół. Mhm. Wtedy zdajemy sobie sprawę, gdzie tak naprawdę jesteśmy, nie? Na jakim poziomie, czy ewentualnie punkcie tego naszego rozwoju, który jest nieskończoną ścieżką. Fajnie, bardzo Ci dziękuję, Maćku. Mam Ja nadzieję do zobaczenia kolejnym razem. Wszystkiego dobrego. Życzę Ci, żeby jak najbardziej to, co robisz i to, co realizujesz w życiu, przynosiło innym właśnie rodzaj takiego ukojenia i drogowskazu, żeby skutkowało, oczywiście, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie, ale jednak, żeby to przebudzenie gdzieś tam w tych osobach, które do tego poziomu, do tego punktu doszły, jednak się inicjowało. Życzę Ci tego z całego serca. Dziękuję Ci. Też życzę Ci wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jak się mówi w buddyzmie, dużo metty, czyli miłującej dobroci, którą wysyłamy do siebie, do bliskich, do zwykłych znajomych i do ludzi, których myślimy, że są dla nas niedobrzy, czyli w ogóle do wszystkich niedobrych ludzi. Czyli wytwarzamy taką mettę. Więc wysyłam ją i Tobie. Dziękuję Wszystkiego bardzo. I ludziom. Oczywiście jak zawsze codziennie. Dzięki, cześć. Hej.